Dinas PUPR Pemerintah Provinsi Jawa Barat kini tengah mempercepat perbaikan infrastruktur jalur di Subang Selatan. Tepatnya di Jalan Raya Tanjakan Aman Ciater Subang yang berbatasan langsung dengan Lembang, Bandung Barat. Menariknya, perbaikan infrastruktur jalan ini menggunakan material dan pengaspalan hot mix dengan kualitas terbaik. Sementara itu, petugas memberlakukan buka tutup jalan kepada para pengguna kendaraan yang hendak melintas Jalan Ciater menuju Bandung atau sebaliknya.